no, par mi xe falìo. Oh, no riusimo a far un video sensa argomento, eh. Che scola. Faso tuto un video, che se faso video. Ma... Ah, e terzo. E anche terzo Parché no lo prendi ora? Ma chi è che... Pilota speciale. Esplode il cellulare. Cioè, qua sono 40 metri di